بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Muazzaz samiin, Fonjailla Rohingya bútore bare beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram baradarane Islam, baradar Rohingya ókkol, Rohingyar hár tobkar alem ulama, mastor, goyur Arkanor zominor mazé jan dibolla kéladde juwan ókkol, onorar mubarok, onorar juhudor, Allah taala onorar kucícore, onorar mehénnotore bekar no goríbo. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Onora añára duwa ducmon, ar uggúa añárar bútottu ducmon, tinnúa ducmon. Kintu uggúa galeb ói giyói, Borma hoó de íba Arkanottu out ói giyói, alhamdulillah, yián añárar sobse foila hadof accíl de yián. Rohingya koumor kessú murubbi ókkole hár woktot Allattú dua gorédde, "Ó Allah, añáráre zulum gorédde, añáráre basa loinna honó moic nuaibó néki?" Zendilla ki sáhaba keram ókkole Mokka Córifot bazi gilgói, Huzur sallallahu alaihi wasallam Modina Córif hijrot gorí baade ítara dua maiggíl, "Ó Allah, añáráre basa loinna Abu Jahel, Abu Lahabottún, Abu Sufiyanottún, endilla uggúa jomat nuaibó néki?" En hoói dhak maijjíl, "وما لكم ألا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا." Ayat ibá kúlasa, mor muhtaram bái, en Suratun Nisar mazé e ayat ibár misdak borabor muwafek añárar Arkanor zominor mazé yó yián óiye. Ayat ibá 1446 bosór agottú nazel óile yó ehón ibá ayat iín añárar uore nazel óiye fán Arkanor Rohingya koumolla, iínor maan añárar uore fit ór ehón. Te ei hísabe añárar tinnúa ducmonottú uggúa de nizor bútottu ducmon, zendilla niki insanor fúañti cóitan uggúa lagaiya asé, Allah taalar kuduroti touror uore endilla añárar koumor bútore añárar uggúa ducmon añárar bútottu lagaiya asé, zendilla niki Huzur sallallahu alaihi wasallamor fúañti íbar nizor koumor bútottun munafek cóitan ekkán lagaiya accíl, endilla hár koumor bútore nizor koumottú, nizor bái beradoror bútottu uggúa opozit ói táke cóitanor dóil. Tóile yíanor mazé honó buzdili gorí perecani honó faida nái. Yían Allar ekkán amor hukum, insanore fokór goríbo buli, insan faille no faille fokór goríbo buli cóitan lagai diyé. Te yíanor mazé insan Allah taalar torof ruju óibolla, toba istigfar gorí tákibolla, hóuf o hóciyotor mazé tákibolla, yían Allar emtihán ekkán insanor uore diyé de, jonnot ekkán beci kimoti de, yíanolla emtihánor dhoóñr de, yíanolla yían emtihán ekkán gorí raikké de. Tóile ei hísabe ehón Arkanor zominor bor ducmon zibá giyói, ehón Mog ducmon zibá asé, íballa añáráttu kéla forer. Yían añárálla bosit, bosit, moóilla zibá niki ebbe dhoóñr asé, íbaré zotté mari diba lage, gura gara genda ókkol asé de, ínoré maitté honó ocubida nái. Tóile ei hísabe ehón Rohingya koum beggúnottú ettefak ettehad óiyore kemor mazé hás gorí ziín 10-12 lak moóic asé, entu hás 1 lak foijjonto juwan uçíyore naraye tokbir, Allahu Akbar de ehón honó duniyaré mana no forer. Duniyaré mana forer, duniyai añáráre aiya sáñt dibo de, añáráre Moge uggúa koumoré koume zodi zulum gorer de óile difa anin nofs goron, yían beggúnor uore foroz wajib. Tóile añáráttu Arkanor zominor mazé ziín jihad gorer 70 bosór óite, iín jihad hakiki sóiyi jihad, Allar nobi goijjé de jihad. Kiyólla buli hoilé añárar Arkanor zominor jihad óiye de añárar zominolla, añárar dinolla, añárar Islamolla, añárar jan mal hefazot nái, no táke de yíanolla. Tóile Allar nobi yó ei yíanolla goijjé de, dinolla goijjé, nizor izzotolla goijjé, nizor jan malor hefazot eri hefazotolla goijjé, dinolla goijjé, bade amno aman kaim goríbolla gorí buli jihad goijjé de. Tóile añáráttu yó yíanolla gora forer de, nationality loibolla, lal card loibolla honó duniyar mazé jihad nái. Buijjó né? Añárar koum gulamiyot rogor reca goliyóre, añárar hár tokkar maincé ajib hotá, taajjubi hotá, añára hóde hók, añárar nationality loi añára razi no né. Nationality lla bóli edún manúic kurbanai diya foribó né, eto bosór rasta beçá ówa foribó né, decólla diya foredde, Mogore tamam hukuk diba de, Mog zodi azi hátiyar dóriyoré Arkan síra gorí faredde óile, tuáñrare kessú, ói, tuáñrare diyar Mogor agottú baade, to añárar Ruáingga koumor abadi Arkanor akser musolman, añárar kessú maincé aijjó hoódde Mog beci, yián golot. Tuáñra ehón gono, duniyair Mog zedún asé ehón Arkanot, íin adde baáre asé de íin ó gono, Ruáingga koum Arkanor bútore Bangladecót asé de íin adde baáre asé de íin beggún gono, honnín beci de ehón só. Yá baade yó koumor bútore gulami rogor recá goli giyé de. Iín honó uggwá sóiyi jugrafiya malumat no táki, Mog beci hoóat táke aijjó. Buijjó né? Tóile Bangladecóttu dó aijjó hodún Samma Mog loi zaiyóre óra, Mog átiyar dórai diyóre maiyafuain gurafuain duñradde tuáñra dekór, aforát bec banadde, yíanor dó sukór mazé tuáñrar mazé forda fori giyé gó, hók na hók gorí no farór, iínor sobob óiye de ki sirif gulamiyot. 70 bosór zettót uggwá koum gulamiyotor mazé fori giyé goi, ítarar cúc, akól, demak beggún gulamiyotor torof mail ói zagói. Te ei hísabe añárar ttu luwa foredde ehón dec, añárar zanda banai iín, ar Arkanor zominor tarikor mazé 700 bosór, 800 bosór musolman hókumot goijjé, añárar ze tarikor mazé añárar alom ziyán, zanda ziyán asé, yían wujud asé, yíanor uggwá kelima ze mohóra cíliba wujudot asé, buijjó né? Fattóre kela, yían musolmane hoiyé andar kela, fattóre kela, ene, Cáh Jafor, Mongoliya hókumot ola goijjíl de, Alomgir Baccá, Jahangir Baccár addada faddada ókkole. Tóile iín musolman ókkolor alama asar kodima ókkol beggún Arkanot asé. Yá baade añára buzdili óiyore Arkan añárattu bana foredde, ére Moge banar. Tóile azi añára aijjó hoóde, Bormaiye hoóde añárare nationality dile, añára razi, nationality lla añára jihad goridde, jan didde, mal didde, kurbani, honódin ar kurbani no óibo nationality lla. Buijjó né? Tuáñr dinolla, izzotolla, tuáñr zagalla, zobinolla, tuáñr amno amanolla, tuáñrttu ki gora foribó de, jihad gora foribó de. Buijjó né? Tóile añára, onora hotá goltir sáñte buzí no buzí, iín asóle gulamiyotor mazé demak hóraf ói giyé de. Tóile ehón onora Islami jozbatir mazé, Allar hókum nobir torikar jozbatir mazé aiyó. Ehón hoóde ki añára yó Arkanore síra goríbolla, Arkanor dóula mustokille banaibólla saidde, éçe koum zedún tákibo tók beggúnore amno aman faibo. Iínore añára honikka hún ruzi no goijjúm. Mog tók, baade kessú Borma tákile tók, Hindu tákile tók, Samma tákile tákok, Kuñí tákile tók, ziín tákibo tók, zedún koum asé iínore milai cúlai añára Arkanore dóulote mustokille banaibólla kucíc gorídde. Kiyólla? Arkanottú Miyan Lainga, tarfore jenosaidor kes óiye, te ei diyóre giyé goi Arkanore. Mane, te hoódde añí Arkanor koumore, Ruáingga koumore jenosaid goijjí, yíanolla guñça añár uore ehón ICC mazé fáñci, te añí fáñci zonottún aró, mane Arkan gán ei diyóre zodi añí Borma mulukottú hokkán destrik loi boi táki, añár nati futi ain dile, hái faribó aró zetodin háiyat asé, 20, 60, 70 bosór, íte yían saádde. Yían Allar torfóttu ói giyói, toi Mogore tamam hukuk di Mog fulic fiyada sudda guli Moge añárálla buli hemayot goijjé fanaye, Arkan gán militari tuáñrare loi diyé, ítara añára Arkan hoiyé, tará Rakhine hoitó, tará añáráre Arkan hoiyére loi diyé yá. Ruáingga koum ókkol onora aijjó nationality level añára loridde, en de en hoó no foribó, UN or mazé, Akwam Muttahedat, OIC r mazé, te añára Reziya tará añáráre OIC charter mazé átiyar no dóribolla hoiyé, añára keéngori átiyar dóijjum en hoitó. Tóile iín to añárálla buli ore gulamiyotor mazé foida óiye de manúic iíne añáráre to mane borbad gorí di felaiyé. Toi ehón onora azadi cúcor mazé hotá demakore kúliyore ehón tamam kemor mazé asó de héntu maiyafuain morotfuain 12 lak beggún naraye tokbir, Allahu Akbar hoiyóre ruzar age age faraiyóre zanda Arkanor mazé, Ruáingga koumor Arkan, añárar yián añárar dec alok, añárar bafdadar dec, 700 bosór añára hókumot goijjí, añárar aijja tará Mog Bormaye dinúa mili gulam banaiyé de, añára gulamiyotor zonjir tuçi di felaiyí, abar añára ehón yián Arkan síra, añára duniyai loi miliyóre, UN loi miliyóre, OIC loi, mane guna tamam ASEAN loi miliyóre, añára yián hókumot banaiyí, banaiyúm, incáallah, en hoiyóre onora lami zogói, baade Moge loi felaiyé, baade Moge añáráre nationality loibo, yar refugee asé de tuáñrar ki Moge nibo de, naki Miyan Lainga nibo de? Miyan Lainga sóbi ziba ziba Dhakar mazé asé, ibare yián Bangladecor niyo hókumot asé de íte Dhakaire hoiyér ar, Moge hoóde Arkanot maramari añára keéngori Moge loi zaiyum. Tóile yar Arkanor mazé ítar hókumot uddá nai, te Moge nibolla Bangladece haré loi hotá hoibo de duniyai loi, Mog loi né? Te Mog loi hotá hoi tuáñra Mogor andare zaiba de né? E nalaik ókkol, Ruáingga ókkol, begairot ókkol, óine? Honikkar andare zana forer, Honíkkattú loi zai no foribó, zar zar góror mazé ete áñçiyóre fara goi naraye tokbir di, ruzar age age naraye tokbir di, zar gór te bañdó, duniyai loi ere tutáiyore ki goró, towassul goró, duniya Allattú yíanttú mago, zendilla ki Moge fua bura hátiyar dóijje tuáñra dóro, óine? Koumi fosad hoiyóre, Miyan Lainga yían aníbolla saiyé, yían ógiyoi, ella duniyaire hoó, Allare hoó, beggún ettefak ettehad óiyore, beggún Arkanor zobinot zogói, Mondu Busidong, Rasidong. Arkanor abadi Mondu Busidong, Rasidong ek kep sairgán toónor. Ar óre e zummuaní nái, kiyótte Bambaror mazé asé de, éçe musolman. Buijjó né? Toi hottóran cómok, óine? 2017-18-or mazé añára manúcor adode sukkan goijjí de Arkanor mazé, óine? 19 lak musolman accíl. Óine? 7 lak né hodún Mog accíl de. Añára de baár kúle neeli giyói de, inlói tinlói de 50 lak óiye. Tóile Mogor gura Bangladecóttu, Farbotto Cottogramottú uddá Mog beggún loi zaile Asam, Monipurottú uddá 15 lak Mog furai no faribó. Tuáñra ehón zaiyóre Mondu Busidong, Rasidong, kiyótte añára sada ke puro guwá óite ehón zai gonogói, óine? Ehón Mog beci né musolman beci tuáñra yían faiba. Toi añárar gulamiyotor mazé, demakor mazé Mog beci, Mog beci hoi hoi, abar añára hoda kiyólla lorai gorí de, nationality lla, nationality dile añára halas, nationality lla lorai goron ere moi moli cóhid no óibo. Zobinolla, dinolla, izzotolla, tuáñr jan mal hefazotolla lorai gora foribó. Tuáñr dine Islamore, tuáñr bafdadar koborstanore sita, sita hola banadde, íinolla jihad goró, tuáñr mosjid madrasare kiyam banadde, íinolla jihad goró, toi íin jihad óibo de. Óine kiyór nationality? Eçe kiyór nationality? Allar nobiye Modina zaiyóre, Mokka olare, Abu Jahillare, "E, tui añáre ekka Mokka ola hoi mani losá na? Añí tui yíanolla jihad gorí de, Mokka ola hoibolla en hoiyé de na?" Ne, no hoó. Óine Allar nobi óile Mokka ola, Saudi Arobor, Mokka Corifor, Arobor, Hejazor, baade óileyo, no óileyo, ítara houk no houk, tóile Allar nobi kiyólla goijjé de? Dinolla, izzotolla, amno aman kaim goríbolla, baade íbar zobinolla goijjé de. Toi añára hoóde nationality lla gorí de na, kiyór nationality? Zobinolla goró, dinolla goró, amno aman kaim goríbolla goró, tamam duniyai loi milaiyóre. Na, tóile hotá lamba ói giyói, wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.